The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 hniang ni 17 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Tilim operation ah sac ralkap 15 an thi i Chin ralkap pali nunnak a liam tiah CDF Thantlang nih an thanh. Mindat peng in thla thum chungah kahdohnak voi hranak tlawm lo a chuak. Myanmar ram hmun tam deuh ah ramkhel chawleh chawhrawlnak le humhimnak dai tein kan ser khawh tiah Min Aung Hlaing nih a chim. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Thantlang ah Chin ralkap phu fonh nih Tilim Operation 02 mining kahdohnak an tuah i ni 37 chung kahdohnak ah sac ralkap 15 an thi i 30 renglo hliamhma an pu. Chin ralkap phu fonh CDF Thantlang le CDF Zophei in ralkap pali nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah CDF Thantlang nih nizan August ni 16 ah an thanh. Chin ramkulh Thantlang khuachung sac ralkap nih hmunhma an laknak sakhan hna cu Chin National Army CNA, Chinland Defense Force Thantlang le Chinland Defense Force Zophei nih a luancia July ni 11 in an rak kah. Tilim Operation 02 thok hnu July ni 12 ah Thantlang khuachung um Khalaya 269 Battalion in ralkap pakhat cu a hriamtling he Chin ralkap sinah aa fonh tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. Tilim Operation 02 August ni 14 zinglei suimilam 5 in Thantlang khuachung hrambun sac ralkap thazaang 160 hrawng umnak Khalaya 269 telin Thantlang le Hakha kar awtaw tlanghrawn TBC, TABC hmunhma cu Chin ralkap nih an kah. Ni 37 chung tilim Operation 02 kahdohnak ah sac ralkap 15 an thi i ralkap 30 leng hliamhma an tuar pinah ralkap pahnih kan tlaih khawh hna tiah CDF Thantlang nih an thanh. Cu pinah Thantlang khuachung sac ralkap umnak Haukabung sakhan cu Chin ralkap nih an lak khawh pinah meithal pathum, RPG pahnih, kuan le bom hna zong kan lak tiah an langhter. Tilim Operation 02 chungah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in mipi umnak an kah i Thantlang peng khua Fo khua Baptist biakinn telin tualchung mi hna umnak inn sarih a rawk. Sac ralkap nih vanlei kahdohnak an tuah lengmang pinah ralkap thazaang zong a chap caah kahdohnak a fak chin kho. Cucaah umkal i ralring cio dingin CDF Thantlang nih mizapi sin theihternak an tuah. Chin ramkulh Mindat peng chungin a luancia thla thum chungah kahdohnak voi hranak tlawm lo a chuak. CDF Mindat nih 2023 April thla dih in July thla dih tiang sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak kongah Chin ralkap nih atu bantukin thawngthanhnak an tuah. Thla thum chung kahdohnak ah Chin ralkap nih sac ralkap mawṭaw pakhat an hrawh pinah hriamnam zeimawzat zong an lak. CDF Mindat nih an thah ningah an thanh ningah sac ralkap hliamhma tuarmi le a thimi hi 40 renglo an si. Tualchung hriamtlai phu lei in hliamhma fak a tuarmi zong an um tiah theih a si. Sac ralkap nih hramhram nawlngeihnak an lak hnu in Mindat ah kahdohnak voi 200 le voi 17 a chuak cang. Cu kahdohnak chungah cun tualchung hriamtlai phu chungtel 55 nunnak a liam tiah 2023 April ni 24 CDF Mindat kum hnih tlin camtuak caan hmannak ah an rak langhter. Chin ramkulh Hakha le Matupi pehtlaihnak mawṭaw lampi cu nizan August ni 16 ah fak ngai in a cimh ruangah mawṭaw le cycle an kal kho lo tiah tualchung mi hna nih an chim. August ni 14 thawk in ruah fak tuk in a sur hnuah Hakha in Matupi mawṭaw lampi, Matupi peng Lunghlaw le Zakam khua karah vawlei a cimmi lampi tiangin a tlau dih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Hakha Matupi mawṭaw lampi a cimh pinah hmun dangdang hna zongah min cimhnak a um caah khualtlawng lo dingin CDF Matupi nih mizapi sinah an thanh. Matupi peng chung tualchung mi hna nih thilphurhnak caah Matupi Mindat lampi le Matupi Hakha lampi cu an hman bikmi a si caah hi lam hi a rauh hlan ah ser khawh a si lo ahcun thil man a kai lai pinah eidin le ngandamnak caah harnak a chuak kho tiah tualchung mi nih an chim. Mon ramkulh Ṭamphiu Zayat peng ah Rohingya mi 140 Malaysia kal an timh lioah palek nih an rak tlaihmi hna cu immigration upadi ningin taza an cuai hna i Ceihmyo thonginn ah an kuat hna tiah tazacuai a tongmi hna chungkhar nih an chim. Tlaih a tongmi Rohingya 145 chungah 140 hi immigration upadi in taza an cuai hna i Ceihmyo thonginn ah an kuat hna. Kumtling lo ngakchia belte cu an hren rih ko hna tiah theih a si. Malaysia ram ah rianṭuan dingin kal aa timi Rohingya 145 hna cu August ni 11 ah Mon ramkulh Tanphiu Zayat peng Wekhami khuate pawngah sac ralkap nih an tlaih hna tiah theih a si. Yakhan ramkulh le Bangladesh hartong camp ah a ummi Rohingya hna cu eidin tirawl an har tuk ruang le rian a har tuk ruangah Malaysia ram ah rianṭuan dingin a kalmi an tam tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng Myo Yama hleidonh ah sac ralkap nih Lengwat khuami pali cu hngawngtan in an thah hna hnuah an ruak cu tiva chungah an thlak hna tiah tualchung mi hna le Yinmabin thanhtu phu nih an chim. August ni 16 zinglei ah Yinmabin peng Myo Yama tiva chungah ruak thum an char i cu ni ṭhiamṭhiam zanlei ah ruak khat an char ṭhan. Thah a tongmi hna hi sac ralkap nih an tlaihmi hna Lengua khuami an si tiah theih a si. Hngawngtan in thah a tongmi Lengua khuami pali hi a luancia August ni 10 ah Yinmabin peng Lengua khua tlaih a tongmi an si. Cawrawl an peknak in an ṭin lei ah sac ralkap he an i tong i tlaihkhih an rak tong beh tiah theih a si. August ni 10 ah tlaih an ton hnu August ni 14 ah sac ralkap nih Myohyama hleidonh cungah hngawngtan in an rak thah hna i cu hnu ah an ruak cu tiva chungah an thlak hna tiah theih a si. Kawl miphun zung dohthlennak ah an i tel ve cang caah hi nakin dohthlennak a ṭhawng lai i hlawhtlinnak kan hmuh lai ka zumh ko tiah nihin August ni 17 ah tuahmi Karenni Army KA Day kum 75 tlin camtuak ah KA ralbawi zik Aung Myat nih Karenni ralkap hna sinah a chim. Dohthlennak kan tei lo ahcun kan tefa chan sarih tiang an tuar lai. Hihi ralṭha tein ka chim ngam. Mah pumpak miaknak vialte kaltak chungin nan cunglei ralkap hruaitu hna nih an in chimhmi zulh ding le dohthlennak teinak dingah lungrual tein rianṭuanṭi a herh tiah KA ralbawi zik nih cun a chim. Karenni ramkulh cu a hmete ko nain sac ralkap tampi nih an kan tuk, an kan luhhnawh. Sihmanhsehlaw an kan chei naisai lo. KNDF le KPDF a lamkip in a bawmchantu ramchung ramleng um nan dihlak le organization hna nan nun cung zongah lunglawmhnak KNDF le KPDF a lamkip in a bawmchantu ramchung ramleng um nan dihlak le organization hna nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah a chim chap. Dohthlennak kan tuah lioah kan ral a simi sac ralkap pawl hi zohchuk in daithlanh lo le sangpi ah chiah hlei lo ding. Cu pinah dohthlennak kan tuah lioah Karenni ramkulh chung um hriamtlai vialte nih Karenni mintang in raltuk i lungrual tein um a herh tiah KA ralbawi Zik Aung Myat nih cun a chim. Mandalay ramṭhen Ngayun peng Awngtu Khatcun khua cu nizan August 16 ah sac ralkap nih a ruang um loin an khangh i tualchung mi hna umnak inn 60 leng a ciam tiah Ngayun peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih a chim. August 16 zinglei suimilam 5 ah Ngayun peng Yebai khua in aa thawh i Irrawaddy tiva hrawn in a cuangmi sac ralkap tilawng ngan pahnih le tilawng hmemi paruk chung cuangmi ralkap nih Ngayun peng Awngtu Khatsun khua cu hriamngan in an kah hnuah khuachung ah lut in innlo an khangh tiah tualchung mi nih an chim. Nizan August 16 zanlei ah tilawng in a kirmi sac ralkap hna chungin ralkap pakhat cu ti ah a paam tiah theih a si. Magway ramṭhen Pakhuku peng Nyungcip khua in Kandaw khua lei ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu bomb kan puah hnawh hna i ralkap 12 an thi tiah Pakhuku peng rungvengtu Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih khat Tip Media ah a chim. Nizan August ni 16 zinglei suimilam 8 hrawngah ralkap 50 hrawng cu Ngyongcip peng khua in Kandaw khua lei ah rallam an sial i Kandaw khua nitlak hmun pakhat ah Pakhuku peng rungvengtu Pakapha nih bom in an puahhnawh hna. Sac ralkap 12 an thi i tam ngai hliamhma an pu tiah theih a si. A thimi sac ralkap ruak le hliamhma pumi hna cu light truck le hmanlung mawṭaw nih a phorh hna. Rallam a sialmi sac ralkap hna cu Chatmah 101 Battalion chungah an lut i sac ralkap mawṭaw 50 tluk zong an lut ve tiah Pakhuku peng rungvengtu Pakapha in ṭuanvo ngeitu pa nih a chim. Karen ramkulh Myawaddy peng le Khatawng ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu kan kah hna i major pakhat le captain pakhat tel in sac ralkap 15 an thi, hriamnam le zenkuan zeimawzat kan lak tiah Cobra Kalam nih an thanh. August ni 15 zing suimilam 3 hrawng in Myawaddy khuapi in sac ralkap nih Lekhatawng lei in hriamngan an kah pinah vanlawng in kahdohnak an tuah caah Cobra Kalam nih an kah hna i sac ralkap major pakhat le captain pakhat tel in ralkap 15 an thih pinah 21 hliamhma an pu tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap nih hriamngan voi 300 leng an kah lengah jet fighter in voi thum bom a thlak. Mi-35 nih voi thum kahdohnak a tuah tiah Cobra Kalam nih an langhter. Sac ralkap nih hriamngan voi tam tuk an kah ruangah pehtlaihnak phone tung le biaknak he aa pehtlaimi inn an rawh pinah ṭangṭi phu lei in ralkap pahnih nih nunnak an pek i ralkap panga hliamhma an pu tiah Cobra Kalam nih an thanh. Myanmar ram chungah hmun cheukhat dah ti lo hmun tam deuh ahcun ramkhel, chawleh chawhrawlnak le humhimnak dai tein kan sersiam khawh cang tiah Russia ram Moscow khuapi ah tuahmi a voi hleikhatnak Moscow Conference on International Security MCIS 2023 ah Min Aung Hlaing nih a chim. Min Aung Hlaing nih hi kong a chimnak video cu sac kuttang Myawaddy Media nih August 16 zan ah an thanh. A zalongmi le tlukruannak a ummi party tling democracy thimnak tuah i teinak a hmumi party sinah nawlngeihnak pek ṭhan a si lai. Myanmar ramchung humhimnak, daihnak, upadi ningin rianṭuannak le chawleh chawhrawlnak ṭhanchonak caah fakpi in kan i zuam tiah Min Aung Hlaing nih cun a chim. Myanmar ram hmun tam deuh cu kan daihter khawh cang tiin Min Aung Hlaing nih a chim nain Myanmar ram hmun tampi ah EAO, PDF le sac ralkap hna cu nifatin ti awk in an i kap. Mipi thilri fir in mithah lainawnnak a chuak i rampi daihnak a um thawng theih a si lo. Cu pinah eidin tirawl, thil man a let in a kai caah tangka man a ṭum i Myanmar ram tangka cu man a ngei lo chinchin tiah kherhlaitu hna nih an chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.